gwrando ar radio Llansteffan. Croeso i raglen radio. Heddiw rydyn ni mynd i drafod pwnc pwysig iawn, sef cadw, ddiogel a lein. Beth am amser sgrin? Mae amser rydyn ni ar ei diffeisiau wedi'n cynyddu dros y blynyddoedd. Mae cymdeithasu, chwarae gemau, siopo ac astudio ar-lein wedi dod yn rhan o'r fywyd pob dydd. Gall treulio gymod yr amser ar sgrin, arwain at broblemau fel methu cysgu ac mae gallu effeithio ar sut ydy yn dysgu yn yr ysgol. Mae bwysig i gwneud pethau eraill fel ymarfer corff a treulio amser gyda teulu a ffrindiau. Beth gallwn wneud i cael cydbwysedd iach rhwng amser sgrin a pethau eraill? Beth am feddwl am y amser? I ni gwario ar y sgrin a chadw ato. Beth am gymryd rhan mewn gweithgareddau, awyr agoraf, ymarfer corff neu bethau sydd ddim yn cynnwys sgriniau? Gallwch defnyddio apiau i reoli amser sgrin y mwyn eich helpu. Mae'n bwysig ein bod yn siarad ac yn treulio amser gyda ffrindiau i ffurf o sgrin. Beth am ôl trwy digidol? Beth yw ôl trwy digidol? Ôl trwy digidol yw wybodaeth sy'n cael ei adael ar-lein pan fyddwn mynd ar y we. Bob tro byddwn yn mynd ar-lein ac yn postio neges neu luniau, fe fydd hyn yn effeithio ar ein ôl tro digidol. Mae hyn yn cynnwys gwybodaeth personol, lluniau a fideos. Pan fyddwn yn gadael o'r troed yn y tywod wrth gerdded ar y traeth. Mae môr yn dod i mewn ac yn ei gorchu i ffwrdd, ond nid yw hyn yn wir pan fyddwn yn gadael o'r troed digidol ar-lein. Mae'n bwysig meddwl cyn postio rhywbeth ar-lein. Cofiwch bod popeth chi yn rhoi ar-lein yn aros am amser hir ac mae pawb yn ei weld. Diolch athrawon a phobl sy'n rhoi swydd i chi. Weld beth ydych chi'n postio ar-lein. A beth yw chi'n postio ar-lein yn y medru gwneud gwahaniaeth i chi yn y dyfodol. Byddwch yn garedig a byddwch yn barchus ar-lein pob amser. Cofiwch aros i feddwl cyn postio ar-lein. Mwynhewch ar y we. Gobeithio eich bod wedi dysgu am amser sgrin a sut i greu o troi digidol positif. Gyda'r gilydd gallwn greu byd digidol o'i ddiogel ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr am rando ar y raglen heddiw. Cadw'n ddiogel ar lein!